옆에 분들하고 인사하시죠. 참 Давайте 잘 오셨습니다. поздороваемся. Хорошо, что вы сегодня пришли. 오늘 또 말씀 성취의 은혜를 누리길 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня вы смогли наслаждаться словом, которое исполнится. 신앙생활을 잘하는 방법이 뭘까요? А в чем заключается способ, чтобы вести хорошо верующую жизнь? 신앙생활을 잘하는 방법은 하나님의 말씀의 흐름을 잘 따라가는 겁니다. И способ вести хорошо верующую жизнь – это идти по Божьему течению. 자기의 생각대로 신앙생활하면은 신앙생활을 잘하는 것 같은데 나중에 문제가 와요. Если человек вроде бы сам думает, что он хорошо ведет верующую жизнь, но в конце концов придут к нему проблемы. 자, 그렇다면 말씀의 흐름을 잘 따른다는 건 또 무슨 말일까요? А если так, что обозначает этот человек следует хорошо за Божьим Словом? 하나님께서 그 시대에 그 시대를 놓고 주신 말씀을 우리가 찾아내는 겁니다. И мы должны находить те Божие Слово, которое в каждую эпоху Бог нам дает. 그러면 우리 시대를 지금 한번 보자는 거죠. И говорится, что давайте посмотрим нашу сейчас эпоху. 우리 시대를 보면요, 복음이 사라지고 있어요. И в нашей эпохе сейчас Евангелие, она исчезает. 교회가 사라지는 이유는 복음이 사라지기 때문에 오는 겁니다. Почему церквя исчезает? Потому что в нем Евангелие тоже исчезает. 그럼 복음이 사라졌단 말은 무슨 얘기일까요? А что такое значит Евангелие исчезает? 대부분이 막 섞인 복음, 다른 복음, 틀린 복음이 세상을 완전히 이렇게 지금 혼란하게 만들고 있는 거예요. В основном сейчас в этом мире остались только такое Евангелие, которое смешанное и неправильное. 복음이라는 말은 뭐냐면 인생 근본의 해답을 말하는 건데 이게 다른 것 가지고 인생 문제를 얻을 수 있다 이렇게 하는 게 너무 많다라는 거예요. И Евангелие обозначает это разрешить проблему, основную проблему, а сейчас люди это по-другому сделали. 그 중에 대표적인 것이 이제 종교입니다. И основное в этом это религия. 지금 전 세계는요 종교가 완전히 덮고 있어 버려요. И весь мир сейчас покрыл религия. 자, 또 하나는 말씀입니다. И еще одно это Божье Слово. 오직 말씀이 흐름 두 번째예요. Второе это только Слово и его течение. 오늘날 성도들까지도요. 뭐 하나님 말씀이 이걸 믿을 수 있겠냐 이렇게 얘기하거든요. И верующие по сей день говорят, как мы можем поверить в это Слово? 얼마 전에 되게 충격적인 얘기를 들었습니다. И недавно я услышал такое шокирующее слово. 캐나다에서요 목사 안수를 주는데 조건이 있대요. И в Канаде, говорят, ставят помазывать пасторов, но есть критерии. 성경 말씀이 하나님의 말씀이 아니라고 해야 목사 안수를 받을 수 있대요. Оказывается, там можно получить пасторство, если этот человек будет отрицать Библию. 그 왜 그러냐면 성경 말씀은 하나님 말씀이다 그러면요 이 젠더 문제에서 이 목사가 말을 할 수 없기 때문에 젠더 문제를 넘어서려면 이건 하나님 말씀이 아니다라고 해야 되기 때문에 그걸 선언해야 목사 안수를 준다는 거예요. Почему этот человек может стать пастором? Оказывается, если не будет отрицать Библию, значит, он будет идти против к гендерству. 정말 충격받은 거예요. Для меня это было шоком. 그러니 이게 제가 다른 나라 다 확인해 보지는 않겠지만 분명히 젠더 문제를 교회에서 자연스럽게 하려고 해야 된다. 동성연애도 다 문제 없다 이런 얘기를 하려면 성경을 하나님 말씀을 믿는다고 선언해 버리면 그걸 못 하니까 이게 보통 문제가 아닌 거예요. И в церквях сейчас такие проблемы из-за прав гендерства. Они не могут соглашаться с Библией. 그러니까 우리가 오직 하나님의 말씀 이것이요 이 시대에는요 당연한 게 아닙니다. 그게 이게 흐름인 거예요. 그래서 하나님 말씀을 따라간다는 얘기는 오직 말씀만 하나님의 말씀이다. 성경만 이렇게 선언할 수 있어야 되는 거예요. Течение этого Божьего Слова – это когда мы можем исповедовать, что только все слова Библии, которые есть Божье Слово. 제가 예상하기는 앞으로 우리나라도요 한 30년 또는 한 4, 50년 지난 후에 그렇게 오래 가지 않을 수 있어요. 목사 안수 받을 때 이거 하나님 말씀이 아니라고 해야 목사 안수를 주지 않을까 이런 생각이 드는 거예요. И я сам лично думаю, что, может, через 30-40 лет в нашей стране тоже, чтобы стать пастором, нужно будет отрицать Библию. 세 번째는요 오직 전도와 선교입니다. Третье – это только проповедование и миссионерство. 지금요 이 전도하면 안 된다고 하는 나라가 굉장히 많아졌어요. И сейчас очень много стран, где нету проповедования. 전도 한 번 하면 안 된다는 거예요. И говорится, что там нельзя проповедовать. 그래서 다른 사람의 종교 그 인정해야 되고 그걸 차별하면 안 되니까 전도하지 말라. 앞으로 이게 차별금지법이 통과되면 우리나라도 분명히 전도를 하지 말라고 하는 때가 올 겁니다. И из-за дискриминации говорят, что нельзя проповедовать, потому что как будто мы сейчас отрицаем другие религии. 이게 차별한다는 거거든요. Говорят, что это дискриминация. 그러니까 이게 흐름을 잘 봐야 돼요. 우리가 왜 오직 전도 선교하느냐? 이게요.
흑암의 문화, 흑암의 흐름을 알기 때문에 우리가 이걸 선택해야 되는 И 거예요. почему мы должны проповедовать, чтобы сокрушить культуру тьмы? 그리고 오직 제자입니다. И после этого уже только ученик. 그냥 막 다 아무나 다 막 믿자, 막 아니 알아 믿는 건 당연히 누구나 믿어야죠. 근데 막 이게 제자와 무리를 구분을 못하게 돼 있어요. Конечно, каждый должен прийти и уверовать, но люди сейчас не могут отличить толпу от ученика. 우리가 정말 오직 그리스도의 제자로 우리의 신앙생활을 해야 되겠다라고 결론 나는 것이 말씀의 흐름입니다. И течение слова, когда мы сделаем заключение, что мы должны идти по пути ученика. 그 예수님도요 와가지고 3년 동안 제자 세우는 일에 집중했어요. И Иисус, когда пришел на эту землю, он в течение 3 лет был сосредоточен над тем, чтобы поставить ученика. 그 12사도 70인 제자 그 나온 거죠. Получается, после этого вышли 12 учеников апостолов и 70 учеников. 바울도 제자 세우는데 인생을 걸었어요. Павел тоже поставил свою жизнь на то, чтобы поставить ученика. 이게 말씀의 흐름이라는 거예요. И говорится, что это и есть течение слова. 그리고 후대입니다. После этого уже поколение. 우리가 반드시 후대를 세워놓지 않으면 안 돼요. Нам будет нельзя, если мы не поставим поколение наше. 엄밀하게 말하면요 후대를 못 세웠기 때문에 교회들이 또 다 문 닫고 있는 거예요. Другими словами, потому что поколение не поставлено, поэтому церкви закрываются. 그래서 전 세계 모든 교회가 정말 이 후대에 집중하지 않으면 안 되는 때가 왔다. Поэтому сейчас такая эпоха, что нельзя, если все церкви не объединятся ради того, чтобы поставить следующее поколение. 그래서 후대 키우는 것은 뭐 성도들 중에 그 교사 몇 명이 하는 게 아니라 전 성도가 다 해야 돼요. И выращивать поколение не только не должны учителя воскресной школы, а все верующие должны в этом принять 우리 участие. 성도님들도요 전 성도님이 하나 돼서 이 후대 키우는데 집중해주지 않으면 안 됩니다. Нельзя, чтобы если наши верующие не сплотятся и не будут сосредоточены на том, чтобы поставить поколение 그래서 следующее. 주일학교가 이게요 막 전국 우리나라뿐만 아니라 전 세계적으로 주일학교가 다 무너지고 있는 거예요. И сейчас то время, когда воскресные школы свои двери закрывают не только в нашей стране, но и в других странах. 무디 미국의 그 전도자 무디의 가장 큰 업적이 뭐냐면 주일학교를 만든 거예요. И самая большая работа Муди была, чтобы он ставил воскресную школу. 영국의 요한 웨슬레의 가장 큰 업적이 구역을 만든 겁니다. И в Англии тоже Весли поставил именно служителей. 여러분 다 이게 조직이 다 역사가 있는 거예요. 이 구역이라고 하는 것이 그냥 생긴 게 아니에요. 이게 웨슬레 목사님의 생을 걸고 세워놓은 것이 이 구역입니다. Именно пастор Весли, который поставил именно командное служение. 그리고 무디 그 전도자가 만든 생을 걸고 만든 것이 주일학교예요. А благовестник Муди, он поставил воскресную школу. 근데 이 주일학교는 없어지는데 불교학교가 성공하고 있어요. А сейчас воскресная школа свои двери закрывает, а открываются буддизмы 여러분 школы. 주일학교는 우리가 만든 건데 이제 불교가 딱 보니까 교회가 주일학교를 한단 말이에요. 우리가 저거 해야지. 그래서 불교학교 만드는데 불교학교는 계속 만들어지는데 교회학교는 계속 줄어들고 있어요. Получается, воскресную школу поставили в церкви, но буддизм сейчас повторяет за церковью. 여러분 우리가 여름 성경학교인데 불교가 불교 여름 성경학교 해가지고 지금요. 우리는 여름 성경학 다 사라지고 있는데 불교는요. 여름 불교학교가요. 계속 만들어져요. И у нас сейчас исчезает библейская школа летняя, но у буддизма сейчас она появляется только. 후대 키워야 됩니다. Нам нужно выращивать поколение. 그리고 여섯 번째가요. 세 가지 뜰 있는 교회를 세워야 돼요. Шестое, это нам нужно поставить церковь, где будет 3 двора. 이게 이 시대의 흐름이에요. И это есть течение в этой эпохе. 지금 우리 교회도 우리 다민족들이 왔는데 이게 얼마나 소중한 사람들입니까? И насколько сейчас наши иностранцы дети ценные дети. 기적 같은 일이죠. И это как чудо для нас. 근데 우리 랩런트들이 그 다민족이 왔는데 우리 교회를 보면서 이거 그냥 내가 손님으로 왔다 이렇게 느끼지면 안 돼요. Но вы не должны, дети иностранцы, думать, что вы просто здесь гости. 우리 교회 내 교회에 왔다 이런 느낌이 돼야 돼요. Вы должны думать так, что я пришел в свою церковь. 그래야 다민족 시대를 준비하는 거예요. Только так мы можем подготовить эпоху иностранцев. 여러분 이 다민족 시대는 이게 거부할 수 없는 상황입니다. Эпоха иностранцев — это та ситуация, которую мы не можем отрицать больше. 여러분 이 후대가 아이들이 태어나지 않아 가지고 우리나라 군대가요. 지금 뭐 저기 몇 사단인가 없어졌어요. 군인들도 줄어들어 가지고 군대가 없어지고 В 있어요. нашей стране сейчас рождаемость сокращается, ну и солдатов сейчас у нас теперь больше нету. 학교 없어지는 건 이미 옛날 일이고. А то же сейчас школы свои двери закрывают, это уже давний рассказ. 조그만 시골 가 보세요. 이제 학교든 다 문 닫아 가지고 그건 무슨 뭐 이상한 수련장 같은 거 다 바뀌었어요.
계속 없어집니다. И в деревнях сейчас у нас тоже все школы, двери закрывают. Почему? Потому что людей нету. 근데 국가를 지킬 군인들도 없어지는 거예요. Ну и теперь больше нету тех солдатов, которые будут охранять страну. 그러니까 할 수 없이 이제 다민족 시대를 국가에서도 문을 다 열어버린 거죠. И сейчас, получается, наша страна открыла двери для всех иностранцев. 이제 전 세계에 있는 모든 사람 우리나라 오라 이렇게 되는 거죠. 지금. Теперь такая ситуация, что мы говорим людям с другой стороны, приходите к нам. 그렇지 오늘날 뭐 백이 민족이니 단일 민족이 이 소리 하면요 이건 19세기에서 못 벗어난 거예요. И теперь мы не можем теперь жить только говоря только о своей нации. 다민족 시대입니다. И это эпоха иностранцев. 그럼 그걸 우리가 미리 준비해야 돼요, 교회가. И нам нужно заблаговременно нашей церкви это подготовить. 여러분, 이번에 어떤 책을 딱 보니까요, 우리나라의 선교사들이 한 업적이 어마어마하더라고요. И недавно я прочитала такую книгу, там есть работы миссионеров, которыми они занимаются. 여러분 아세요? 우리나라에요, 그 선교사들이 한 것 중에 모든 정치, 경제, 문화를 그 선교사들이 다 갖다 준 거예요. И именно эти те миссионеры, которые дали культуру и все остальное. 축구의 시작이 선교사들이 한 거예요, 우리나라. Именно в нашей стране футбол начался благодаря миссионерам. 테니스 시작한 거 선교사들이 갖다 준 거예요. Благодаря миссионерам в нашей стране появился 야구도 спорт теннис. 선교사들이 알려준 거예요. И даже еще один вид спорта. 학교 있잖아요. 이 3년제 뭐 이거 제도 만든 거 다 선교사들이 알려준 거예요. И даже благодаря миссионерам в нашей стране появились такие классы. 여러분, 이게 굉장히 중요한 겁니다. 교회가 미리 시대를 놓고 미리미리 준비를 다 한 거예요. И поэтому церковь это очень важная территория. 근데 지금은 어떻게 돼요? А сейчас какая ситуация? 지금은요, 교회가 뭘 준비하고 하질 않아요. 그냥 세상이 먼저 이끌고 가는 거예요. И сейчас церкви ничего не готовят, они просто следуют за этим миром. 왜죠? 흐름을 못 타서. Почему? Потому что они находятся в течении. 흐름에 관심이 없는 거예요, 교회가. И церковь не интересуется течением. 그냥 세상이 어떻게 되든지 그냥 나 하나 그냥 믿음 생활한다. 이건 흐름을 못 탄다는 가장 큰 문제예요. И проблема большая в том, что люди не следуют сейчас по течению церкви. 다민족 시대가 지금 오고 있는 건 너무나 당연하고 이건 필연적인데 준비해야죠. И сейчас эпоха иностранцев, нужно это подготовить. 앞으로 4차 산업 시대, 그럼 이게 완전히 인공지능으로 모든 것이 다 움직이는 시대예요. 우리 후대들이 앞으로 직장도요, 직업도 그걸 보면서 준비하지 않으면 안 되게 돼 있어요. И теперь будет такое поколение, эпоха, когда будут роботы двигаться, и наши дети сейчас должны уже подготовиться. 아니 자동차가 막 나오는데 가막 붙잡고 있으면 됩니까? 시대의 흐름이 안 맞지. Сейчас уже машины по всей земле катаются. 이제 인공지능이 막 오는 시대인데 아직까지도 하고 타자 치고 있으면 되겠습니까? 시대를 봐야죠. А сейчас уже эпоха тех роботов, нам нужно хорошо увидеть эпоху. 한 개인이나 국가나 세계나 이 흐름을 잘 봐야 돼요. Нужно хорошо увидеть течение одной эпохи страны. 지금 우리나라에요. 그나마 지금까지는 이렇게 먹고 살게 된 게 그 전에 선배들이 흐름을 잘 본 거예요. Почему сейчас наша страна так живет хорошо? Потому что раньше наши предки хорошо увидели эпоху. 반도체에 대해서 아무도 관심 없을 때 여러분 반도체가 뭔지 알았나요? 미래의 쌀이다 이렇게 얘기하면서 반도체 했던 선배들이 있어서 우리나라 좀 그나마 먹고 사는 거예요 지금. И наша страна сейчас более-менее живет нормально благодаря нашим тем предкам, которые заранее смогли это увидеть. 야, 전 세계 반도체 92%가 한국, 일본, 대만이더라고요. И говорится, что сейчас Корея, получается, по миру на второй стадии 어마어마한 стоит. 거예요 사실은. И это большое. 이 반도체라고 하는 것이 이만큼 이제 이 시대에 우리는 뭐 모든 게 다 들어가는 거예요 전부 다. Получается, мы сейчас имеем все. 미리 본 거죠. И будущее к нам пришло. 이거 못 보면 옛날에 브라질이나 아르헨티나 선진국이었다가 지금 다 떨어진 거예요. 후진국으로. И получается, что Бразилия, Аргентина когда-то жили хорошо, но сейчас они упали ранком. 옛날에 강대국이었던 나라 중에 지금 완전히 삼류국가로 떨어진 на라들이 얼마나 많은지 몰라요. Я не знаю, насколько сейчас много стран, которые когда-то были великими державами, а сейчас живут хуже 이유는 딱 하나의 всех. 흐름을 못 봐서 Почему? Потому что они увидели течение. 우리가 빨리 흐름을 봐야 됩니다. Нам нужно побыстрее увидеть это течение. 그래서 다민족 시대 준비해야 돼요. И эпоху иностранцев нам нужно подготовить ее. 그리고 두 번째는요. 이 치유를 준비해야 돼요. Во-вторых, что мы должны подготовить? 야, 지금 이 육신의 치유보다도 가장 심각해 오는 게 영적 치유, 마음 치유, 정신 문제입니다. Сейчас исцеление не только физическое важно, но и психическое важно. 우리나라가요. 청소년 자살 1위에 전 세계에서. И по всему миру наша страна занимает первое место по самоубийству. 우리나라가 사람들은요. 정말 살기 좋은 나라라고 하거든요. Многие люди в нашей стране говорят, что страна наша очень хорошая, где можно 근데 хорошо жить. 신기하게요. 아이들이 너무 많이 자살해요.
Но, как ни странно, многие дети заканчивают жизнь самоубийством. 왜냐 우리나라가요 영적인 거에 대해서 관심이 없어요. Почему? Потому что наша страна не интересуется духовным. 오로지 이게 하도 옛날에 굶주리고 살아가지고 먹는 거 육신적인 것만 얘기하다 보니까 영적인 문제 오는 거에 대해서 아무런 대비가 없는 거예요. Так как когда-то наш народ голодал, поэтому сейчас они только заботятся о том, чтобы много заработать. 우리나라의 성장이 좀 이렇게 완만하게 성장했어야 되는데 이게 너무 급성장을 하다 보니까 이게 육신적인 문제 해결하는데 영적인 거나 이 정신적인 거 따라가질 못한 거예요. И так как наша страна с самого низа резко поднялась наверх, поэтому сейчас многие люди не интересуются духовным. 몸도 갑자기 커버리면요 이게 문제가 오잖아요. Тоже проблема, если наше тело, оно быстро будет как-то 아 расти. 12살짜리가 막 저기 몸이 막 이미 막 30대 40대처럼 커버려 봐요. 어떻게 되겠어요? Что будет, если 12-летний ребенок будет выглядеть как 40-летний? 그 몸이 성장한 만큼 생각도 같이 성장해야 되는데 이게 안 되고 확 성장을 보면 문제 오잖아요. Проблема в том, что если его тело будет пожилым, а его мысли будут как ребенка, это и есть 그래서 проблема. 천재들이 행복하지 않은 이유가 거기 있어요. И поэтому есть причина в этом, почему 천재는 또 первенцы 이 정신은 несчастливы. 또 성장해도 육체가 성장을 안 했네. Почему? Потому что первенцы, они как бы по физически только они 이게 выросли. 언밸런스가 오면요 인생이 불행해져 버리는 거예요. И если баланс не будет совпадать, то они будут несчастливы. 이게 모든 게 같이 성장해 가야 되거든요. И каждое наше тело должно вместе подрастать. 지금 우리나라는 정신적인 거나 영적인 거 준비 하나도 안 돼 있는 상태. И наша страна сейчас не только духовная, но и физическая нигде не подготовлена. 그냥 먹고 사는 것만 풍요로워진 거예요. Они просто интересуются тем, что как больше заработать, чтобы есть хорошо. 근데 아직도 그 얘기를 또 하고 있어요 부모들이. И родители по сей день говорят об этом. 아직도 이 사회가 계속 먹는 얘기를 계속 하고 있어요. И этот социум без конца до сих пор говорит о 여러분 잘 еде. 보세요. 우리나라에서 굶어 죽는 애들이 별로 있나? 없어요. 굶어 죽는 애들 없어요. 자살한 애들이 많은 거지. В нашей стране нет ни одного ребенка, который умер от голода, а наоборот заканчивает жизнь 이제 самоубийством. 굶어 죽지 않습니다. 국가가 다 해줘요 이제. И теперь не умирают из голода, потому что страна все делает ради 여러분 них. 적당히 게으르고 적당히 직접 직업 없어 보세요. 국가에 돈 다 나와요. Даже если вы не будете работать, в стране вам будут выплачивать пособие. 시대가 바뀌었어요. Эпоха поменялась, 근데 아직도 먹는 얘기를 하고 있단 말이에요. но до сих пор говорят о беде. 흐름을 못 하고 있는 거예요. Почему? Потому что не идут по течению. 여러분 치유의 시대가 온 거예요. 치유해줘야 돼요 우리가. Так как пришла эпоха исцеления, нам нужно исцелить. 전 사회는 그런데 관심 없습니다 지금. Но социум сейчас не интересуется. 우리가 해야 돼요. Это мы должны делать. 교회가 그걸 하나님이 맡기신 거예요. И Бог именно это дал в руки церкви. 그 치유 사역이라는 것이 굉장히 중요합니다. Поэтому очень важное служение исцеления. 또 하나는 후대를 영적 서밋으로 세워야 돼요. И еще одно нам нужно поколение поставить как духовные саммиты. 서밋으로 세우고 싶은 마음은 간절한데 영적 서밋에 관심이 없으면 큰일 납니다. Будет плохо, если мы будем просто хотеть их поставить саммитами, а не духовными саммитами. 그 사람이 가지고 있는 기능보다 중요한 게 그 사람의 상태가 더 중요해요. Самое важное это не его интеллект, а его состояние. 영적 상태를 최상의 상태로 만들어 주는데 우리가 집중해 줘야 돼요. Мы должны сконцентрироваться на том, чтобы помочь нашим детям поставить хорошее духовное состояние. 이게 흐름입니다. И это и есть течение. 이게 말씀이 우리에게 주고 있는 굉장히 중요한 사인이에요. И это и есть слово, знак, который оно нам дает. 여기에 무관심하면 안 돼요. Нельзя, если мы не будем интересоваться этим. 자칫 잘못하면 우리가요. 이 먹는 문제, 의식주의에 너무 거기에 집중하다 보면 진짜 이런 정말 더 중요한 것을 놓칠 수가 있거든요. 말씀이 이것을 우리에게 자꾸 깨닫게 해주고 있습니다. И именно слово дает нам каждый раз это осознавать, что мы должны сконцентрироваться не на плотском, а на духовном. 그래서 말씀의 흐름을 제대로 타면 우선순위가 바뀝니다. Если мы будем находиться в течение Божьего Слова, то наш центр поменяется. 삶의 우선순위가 바뀌어져야 돼요. И даже наш центр нашей жизни тоже поменяется. 여러분 창세기 13장 14절로 18절에 보면 이 우선순위가 바뀐 한 사람의 인생 이야기가 잘 나와요. И Бытие в 13 главе говорится об одном человеке, у которого жизнь поменялась. 아브라함은 거의 대부분의 세대들이 육신 문제를 놓고 인생의 우선순위를 놓고 갔었어요. Авраам, он до каких-то пор жил ради того, чтобы жить только по своему хотению. 그 사람이 말씀을 하나님께 받았어요. 하나님이 아브라함아 네가 복의 근원이 될 것이다. 너는 온 만민을 살리는 사람이 될 것이다. 말씀을 받았어요. 근데 우선순위는 안 바뀌었어요. Авраам, он слушал Слово Божье, он знал, но его центр не менялся. 말씀을 알고 있었는데 우선순위는 육신 중심이었어요. Он знал Божье Слово, но его центр было только плотское.
그러니까 그것 놓고 사는 게 그게 인생이 전부인 줄 알고 근데 계속 문제가 해결되지 않는 거예요. И он жил только ради этого, но его проблемы жизни без конца не разрешались. 어느 날 헤브론 지역에서 왔을 때 그가 그때 깨달았어요. В один день, находясь в регионе в Хевроне, он осознал, 아, 내 우선순위가 안 바뀌었구나. что, оказывается, мой центр не 아, поменялся, 우선순위를 바꿔야 되겠구나. что нужно поменять свой центр. 그때 아브라함이 최초로 한 게 하나님의 말씀을 우선순위로 두기 시작한 거예요. И именно с того момента Авраам стал считать главным Божье Слово. 조카 롯과 헤어지기 시작합니다. 왜냐하면 내 인생 우선순위가 늘 육신적이고 조카와의 관계였거든. 이것이 다음 차변 이게 차선책이 된 거예요. 우선은 말씀 중심으로 가겠다 결론 내지요. И он уже расстался со своим племянником Лотом и стал только идти по Божьему Слову. 이때부터 하나님은 아브라함의 인생을 완전히 바꿔놓습니다. И с этого момента Бог начал менять жизнь Авраама. 저는 우리 교회 우리 성도님들, 우리 중직자 또 렘넌트들이 이 우선순위를 바꾸는 것부터 인도받기를 바랍니다. И я желаю, чтобы наши верующие, наши ремнанты, наши церкви смогли поменять свой центр. 우리가 뭔가를 할 때요. 믿음을 모르는 게 아니에요. 복음을 모르는 것도 아니고 말씀을 모르는 것도 아니에요. 우선순위가 이상하게 안 바뀌어요. И не то, что у нас нет веры, мы не знаем Божье Слово, у нас просто центр не поменялся еще. 우선순위가 안 바뀌면 어떤 일이 옵니까? А какие дела будут, если наш центр не поменяется? 창세기 19장 14절에 보니까 노아의 사위들이 나와요. И в Бытие говорится о зятей Ноя. 그때 천사가 롯의 사위가 나와. 이 롯의 사위들한테 천사가 와서 롯에게 말하죠. 소돔과 고모라가 멀지 않아 멸망할 것이다. 굉장히 중요한 말씀을 줬어요. И ангелы пришли к зятям Лота и начали говорить, что если Содом и Гоморра не разрушатся, то придут большие бедствия. 근데 그 롯의 사위들이 그 말씀을 성경에 보니까 농담으로 여겼다 이렇게 나왔어요. Но в Библии написано, что зятьи Лота, они насмехались над словами 이게 ангела. 우선순위에서 말씀에 아무 중심이 있지가 않았던 거예요. Потому что у них центр был не Божье Слово. 그 결과는 여러분이 다 아실 겁니다. И заключение, что потом стало, вы сами знаете. 그래서 말씀을 우선으로 둬라. И поэтому говорится, поставьте Слово Божие своим центром. 자, 말씀을 대할 때 세 종류의 사람이 있어요. И есть три вида человека. 예배와 말씀에 아주 무관심한 사람들이 있습니다. И есть такие люди, которые вообще не интересуются богослужением и Божьим Словом. 그러니까 그냥 와서 예배는 드리는데 말씀에 무관심한 분들도 Они 있어요. приходят на богослужение, сидят, но они не интересуются Божьим Словом. 그러니까 이 예배를 드리는데 이 예배라든가 신앙생활이 대개가 습관적인 경우가 그런 경우입니다. Бывает, что для них такое, что это у них уже просто привычка. 그냥 의무적으로 하는 거죠. Они просто как будто они обязаны. 사람들의 시선을 의식하면서 하는 겁니다. И эти те люди, которые живут, смотря на других людей. 여기에는 역사가 일어나지가 않아요. На таких местах действия не происходят. 나중에는요 신앙생활이 큰 짐이 돼 버립니다. В конце концов, верующая жизнь для них станет большим грузом. 또 한 사람이 있어요. 이 말씀을 받긴 받는데 이게 자신의 숨은 동기를 이루려고 받는 경우가 있어요. И есть второй вид человека, приходит на богослужение ради того, чтобы из-за своих мотиваций. 그러니까 목적은 자신의 야망이에요. 그러니까 하나님 말씀을 갖다가 쓰는 거죠. И цель для этого человека – это его амбиция. Он слушает специально Божье Слово, чтобы ради себя. 근데 겉만 보면요 아주 믿음이 좋아 보여요. Снаружи вроде бы у этого человека хорошая вера. 왜냐하면 열심히 있고 열정이 있어 보이니까. Почему? Потому что он старается, усердно делает. 그러나 그의 속사람은 굉장히 육신적인 거예요. Но внутренность его, она плоская. 그러니까 이게 복음 안에 있으면서도 육신적인 사람이 있고 영적인 사람이 있거든요. Есть человек, который даже если находится внутри Евангелия, есть плоской, есть духовный. 육신적인 사람은 영적인 것을 육신적인데 이용하려고 하는 겁니다. Плоской человек, он тот, который хочет ради своих целей использовать духовное. 이렇게 되면요 신앙생활이 전부 다 약간 조건부적인 거예요. А если так, верующая жизнь для этого человека станет как 뭔가 какие-то 육신적인 걸 얻기 критерии. 위해서 그냥 내가 하는 거죠. Чтобы заполучить плоское, он ведет верующую жизнь. 이게 말씀을 대할 때의 태도가 이렇게 달라질 수 있다라는 거예요. И говорится, что его такие ситуации, они меняются. 근데 하나님의 말씀을 받을 때 말씀의 흐름과 그 말씀이 나에게 인생에 답이 된다고 생각하고 받는 사람이 있어요. Но в-третьих, есть такой человек, который действительно верит, что Слово Божие становится ответом для его жизни. 하나님의 그 은혜에 감사해서 말씀을 나의 답으로
붙잡는 사람이 있어요. Есть человек, который хватается за Божье Слово, как мое Слово, которое становится ответом в моей жизни. 나의 복음이 체험된 거죠. И это человек, который испытал мое Евангелие. 그래서 말씀을 받을 때 이 사람의 특징은 나의 생각, 나의 경험, 나의 주장을 내려놓게 됩니다. Особенность такого человека во время Божьего Слова, он убирает свои мысли. 그리고 하나님의 뜻에 집중하게 되는 거죠. И этот человек начинает сконцентрироваться на Божьем замысле. 자, 그래서 오늘 본문에 보면 예수님께서 굉장히 중요한 말씀을 하시고 있는 거예요. И в сегодняшнем кафедральном Писании Иисус говорит об очень важном слове. 예수님께서 많은 사람들에게 이렇게 말씀을 하고 있는 겁니다. И Иисус многим людям говорит так. 굉장히 중요한 씨 뿌리는 비유의 말씀이에요. И это именно та притча, которая сеет семя. 여기 보면 9절에 이런 말씀이 있습니다. В 9 стихе говорится так. 귀 있는 자는 들을지어다. Кто имеет уши слышать, да слышит. 뭐 들을 귀 있는 자는 들으라 그러는데 이게 뭐 귀 없는 사람이 어디 있어요? 그런데 귀는 있는데 들을 귀가 없고 들을 귀가 있고 이 두 가지가 있겠다는 거죠. Кто имеет уши слышать, да слышит. Это что говорится, что у кого-то нет ушей? Нет, у всех есть уши. 가끔 그런 거 있잖아요. 자기 생각이 골몰한 사람한테 말 걸면 못 듣잖아요. Иногда мы же говорим, когда мы кому-то что-то говорим, и бывает, что он нас не слышит. 이게 강의를 듣든 예배를 드리든요. 자기 생각하고 앉아 있는 사람 있죠. 말씀 안 들려요. Если человек, что он на лекциях, что на богослужении, если он думает только в своей голове о чем-то другом, он не 그러니까 будет слушать. 소리는 들려요. 소리는 들리는데 이 메시지로 받아들이지가 않죠. 그냥 지금 목사님이 설교하고 있구나. 그래 이제 언제쯤 끝나겠구나. 그런 거. 근데 머릿속에 모든 건 내 생각으로 가득 차 있는 거죠. Слушать-то он слушает, сейчас пастор что-то там о чем-то говорит, но в него это не входит. 귀는 있으나 들으려는 귀는 아닌 거죠. Говорится, есть уши, но это не те уши, которые слушают. 그래서 나의 생각, 나의 경험, 나의 체험을 잡고 있으면 들리지 않습니다. И если думать только о своем, то это будет неправильно. 일단 말씀을 들을 때는 내 생각을 내려놓고 들어야 돼요. И когда вы слушаете Божье Слово, вы должны отпустить все свои мысли. 근데 이런 경우 있어요. 근데 저는 잘 들릴 때도 있고 안 들릴 때도 있습니다. 하는 분들이 있더라고요. Есть такой человек, который говорит, пастор, иногда вот у меня хорошо 언제 получается, 잘 иногда нет. 들리냐? 내 생각하고 맞다고 여길 때는 잘 들리는데 내 생각하고 안 맞다면 안 들리거든요. Когда хорошо, когда он как будто это с ним совпадает. 그러니까 맞아 저거 내가 원하는 거야. 그럴 땐 잘 들려요. 근데 난 저렇게 생각 안 하는데 그러면 이제 안 들리는 거예요. И человек хорошо слушает Божье Слово, когда он по его хотению получается. Когда нет, он говорит, что он не может слушать. 문제는 기준이 나라는 거지. Проблема в том, что центр критерий сам. 이 기준을 내려놔야 됩니다. И этот критерий нужно отпустить. 그러니까 하나님의 말씀에 나를 맞춰야 되는데 나에게 말씀을 맞추려고 하니까 내가 선택적으로 듣는 거예요. И получается, я начинаю выбирать между Божьим Словом и собой. 그 근본이 뭐냐? 창세기 3장입니다. И именно основное это Бытие 3 глава. 창세기 6장이고요. И это Бытие 6 глава. 창세기 11장이 내 신앙의 그 기준이 되어버리면 안 들려요. И если Бытие 3:1 становится критерием моей жизни, то Слово Божие я не буду слушать. 나 중심, на의 것, 나의 성공 이걸 놓고 들으려고 해보세요. 그거를 말해주면 들리지만 그걸 말 안 해주면 안 들릴 거란 말이죠. Центр меня, мое. И если вы будете слушать, имея такие критерии, то Божье Слово в вас не будет входить. 예수님의 제자 중에 가룟 유다가요 3년을 쫓아다녔어요. Среди учеников Иисуса Иуда Искариот в течение 3 лет следовал за Иисусом. 예수님께서요 제자들을 놓고 메시지를 했는데 희한하게 가룟 유다는 옆에 가까이에서 돈까지 계산하는 정도는 얼마나 가까이 있었겠어요. 그런데 예수님 말씀을 사실 들은 게 없어요. Иуда Искариот тот ученик, который был рядом с Иисусом, но он не услышал Божье 이걸 뭐라고 하면 Слово. 듣긴 들었으나 듣지 않았다고 하는 말이에요. Это говорит о том, что он вроде бы слушал, но не слушал. 그냥 자기 생각에 가득했기 때문에 메시지가 안 들린 거예요. Божье Слово в него не входило, потому что его в голове было наполнено только его мысли. 어떤 분들은 교회에 한 20, 30년 다녔는데 그 영적인 이렇게 이야기를 보면요 하나도 모르는 분들이 있더라고요. Есть какие-то такие люди, которые в течение 30 лет ходят в церковь, но они не слушают Божье Слово. 왜냐하면요 영적인 데 관심 없는데 신앙생활을 20, 30년 했다고 생각해보세요. 영적인 건 들리지 않았을 겁니다. Духовно они ничем не интересовались, они просто в течение 30 лет ходили попусту в церковь. 이게 문제예요. И это и есть проблема. 사람은 자기의 관심 있는 데만 관심을 갖거든요. Потому что человек только сконцентрирован на том месте, где он интересуется. 그래서 예수님이 그 얘기한 거예요.
들을 귀 있는 자는 들을지어다. Поэтому Иисус сказал так в 9 стихе: «Да слышит тот, кто слышит». 내 말에 네 생각을 내려놓고 한번 들으려고 해봐라. 이 말이기도 해요. Иисус имел в виду, что отпусти все свои мысли и попробуй послушать мое. 그래야 들린다는 거예요. Только так мы можем услышать. 그래서 우리가 예배 드릴 때 예배를 성공한다 할 때 기준이 뭐냐? 내 생각을 내려놔야 됩니다. Преуспевание богослужения критерий в том, чтобы отпустить все свои мысли. 왜 바리새인들이 그렇게 예수님하고 논쟁하면서도 하나도 못 깨달았냐면요. 바리새인은 자기 생각이 가득했던 사람들이에요. Почему фарисеи спорили с Иисусом? Потому что в их голове были только их мысли. 서기관들도 자기 생각이 가득했어요. 그러니까 예수님이 아무리 옆에서 얘기해도 안 들리는 거예요. Книжники тоже, в их голове были только их мысли, сколько бы Иисус им что-либо ни говорил, они его не слушали. 그래서 로마의 정치인들, 이스라엘의 왕, 서기관, 레위인, 바리새인 다 똑같습니다. И что в Израиле цари, что книжники, фарисеи одинаково. 자기의 생각 가지고 들었기 때문에 안 들렸던 거예요. Не получалось, потому что они слушали только по своим хотениям. 사도 바울이 언제 들렸을까요? Апостол Павел, когда он услышал? 사도 바울이요. 원래 사울일 때 안 들렸어요. Апостол Павел, когда еще был Савлом, он ничего не слышал. 사실은 다메섹으로 가는 중에 그때 충격 먹은 거예요. 자기 생각을 내 생각이 맞지 않을 수 있구나. 내 생각이 틀릴 수 있어라고 하는 그 순간에 말씀이 와닿기 시작한 거예요. И когда он шел в Дамаск, он начал осознавать, что, оказывается, его мысли — это неправильные мысли. И с того момента он начал слушать Божий голос. 그래서 우리가요, 한 번 이런 질문을 해봐야 돼요. 내가 생각하는 게 과연 맞을까? 이 생각해봐야 돼요. Нам нужно один раз даже задуматься, правильно ли то, о чем я думаю 지금 내가 сейчас. 막 주장하고 고집하고 생각했던 게 과연 맞는 말일까? 생각해 보셔야 돼요. Попробуйте подумать, то, о чем до этого времени я думал, разве это правильное? 의외로 다메섹의 사도 바울처럼 아닐 수 있다라고 봐야 돼요. И бывает так, что как в Дамаске, как апостол Павел. 갈라디아 2장 20절이 깨달아져요. И нужно осознавать, Галатам 2:20, 나는 주장할 게 아무것도 없구나. что у меня нет ничего, чтобы я мог говорить. 나는 다 거짓되고 하나님의 말씀만 참되구나. И оказывается, только Слово Божие истинное. 그렇게 되어야 인생의 전환점이 시작됩니다. И только так будет происходить изменения в жизни. 오늘 본문에 보니까요. 길가, 돌밭, 가시밭, 좋은 땅 이렇게 네 가지의 이야기를 했어요. И сегодня в котором из Писания говорится о 4 видах земли. 이건 말씀을 받는 사람의 마음 상태를 설명한 겁니다. И это говорится о состоянии души человека. 그러니까 씨는 말씀이고 밭은 그 사람의 마음 상태를 말하는 거죠. Говорится, семя — это Божье Слово, а земля — это 길가를 뭐라고 표현했었죠? дорога как. 길이라고 하는 건요. 사람들이 많이 다니면 길이 돼요. И получается та дорога, по которой многие люди ходят. 그렇죠. 사람들이 많이 왔다 갔다 해보세요. 그러면 그냥 거기에 길이 나요. Если люди будут туда-сюда ходить, на этом месте станет 자, дорога. 이게 무슨 얘기냐면 사람들의 말로 너무 가득 찬 사람이 있죠. 사람들의 주장, 사람들의 말로 모든 생각이 사람들의 주장으로 가득 찬 사람. 말씀이 거기에 절대 뿌리내리지 못한다. Есть такие люди, в котором находятся только людские слова, людские зрения. Этому человеку никогда не войдет Божье Слово. 사단이 그 말씀을 다 가져갈 것이다. 이렇게. Говорится, что сатана, он будет всегда отбирать это Божье Слово у него. 사람의 말은 그냥 참고 사항이지 그것대로 저거 정말 감동되는데 이러면 진짜 그 곤란합니다. Божье людское слово — это просто людское слово, нельзя в него так взирать. 원래요 복음보다 종교가 사람을 더 감동을 해줘요. Бывает, что чем Евангелие, нежели религия дает впечатление 종교는 человеку. 우리의 노력을 기준으로 하는 거거든요. 그래서 절제하라, 희생하라, 섬겨라, 수양해라, 뭐 나눠라 이런 거 다 우리의 노력을 근거로 하는데 그 되게 보면 좋은 거예요. 이게 내 속에 각인되잖아요. 그럼 말씀이 하나님의 말씀 복음이 안 들립니다. Бывает, что религия дает нам такие запечатления, а Евангелие, получается, человек не будет слушать из-за этой религии. 여러분 사람의 나쁜 말이 각인되는 게 아니에요. 나쁜 거는 그냥 습관적으로 각인될지 모르지만 생각은 대부분이 옳은 일, 의로운 일이라고 하는 것이 각인되는 거거든요. В основном человека запечатляются те вещи, в котором он посчитает правильным. 그 사단이 의의 일꾼처럼 우리를 장악한다 그러잖아요. Говорится же, что как сатана, как ангел будет обманывать нас. 의의 일꾼이 뭐예요? 좋은 일이에요. А что это как хорошие дела? 종교적인 주장들이거든요. Это как такие религиозные какие-то слова. 길가는 바로 그런 것으로 내 마음이 가득 차버리면 말씀이 안 들려요.
А дорога это когда, если будут там только мои мысли, я не буду слушать Слово Божие. 이 굉장히 인간적인 의의를 강조하거나 행위, 막 자세, 태도, 인격 이거 엄청 강조하는 사람들 있죠. 복음 절대 안 들어가요. Есть люди, которые говорят только об индивидуальности. 시원하게 안 들어가요. 그게 뭐냐면 길가에 같은 사람인 거예요. И это как те люди, которые у дороги. 그럼 뭐 사단이 다 가져가 버린 거예요. 말씀. А сатана будет все у них отбирать. 두 번째는 돌밭입니다. Второе это такая земля, огород. 이건 내 안에 돌이 많은 거죠. И это когда во мне много камней. 이거는 치유되지 않는 상처가 많은 사람. И это человек, у которого много раны, которого он не получил исцеления. 그냥 막 상처가 많은 사람은요 처음에 말씀 받을 때 그 상처 때문에 막 엄청 뜨겁게 받습니다. 막. И человек вначале из-за своих ран, он очень так горячо ходит на богослужение. 이 상처 많은 사람일수록 말씀 받을 처음에 막 눈물 흘리고 막 주야 할렐루야 막 이럽니다. 왜냐 막 자기 상처가 뭔가 막 위로되는 것 같으니까 막 말씀을 그렇게 뜨겁게 받아요. Чем больше ран, этот человек говорит «Аллилуйя» и горячо слушает Божье Слово, как бы. 문제는 이 상처가 치유가 안 되면요, 이 상처 때문에 말씀을 또 버려요. Но если это на эти свои раны не получит исцеления, 이게 то 참 он уходит 아이러니한 из церкви. 일이죠. Это как такая ирония. 그러니까 막 굉장히 저 사람 엄청 믿음이 좋았는데 어느 날 보니까 신앙에 대해서 굉장히 냉소적이 버렸어. 근데 그 상처 때문에 그렇게 돼버려. Бывает, что в один день он просто перестает ходить в церковь. 그러니까 돌밭이라는 거예요. И это как 자기 안에 돌이 있는 걸 огород, 모르죠. где камни. 이게 다 상처 덩어리가 상처 덩어리. Сам не знает, что в нем камни, раны. 그래서 하나님의 말씀을 통해서 내 상처 치유부터 시작해야 됩니다. И поэтому нужно, имея Божье Слово, получить исцеление на свои раны. 이런 분들은요, 뭘 하려고 하지 말고 말씀 앞에 나를 계속 말씀을 들으면서 내 깊은 상처가 회복돼야 돼요. И такие люди, ничего не старайтесь сами делать, предпринимать, а просто слушайте Божье Слово. 성경에 나오잖아요. 굳은 땅을 기경하라. 그 돌을 다 골라내버려야 돼요. И в Библии же говорится, что нужно выбросить все те камни, которые 세 нехорошие. 번째는 가시밭입니다. И третье это 이 가시밭은 염려가 체질인 사람이에요. и такой огород, где у человека много 물질에 боязни. 대한 염려, 사람에 대한 염려, 어떤 상황에 대한 염려, 환경에 대한 염려를 달고 사는 사람이 있어요. Есть человек, который живет только в страхе. 그러면 이 말씀이 결실을 못해요. И этот человек не может сконцентрироваться на слове. 그러니까 이 말씀에 역사가 일어나질 않아요. И действия никакие не происходят. 염려를 아주 이게 빨리 이게 염려를 주께 맡겨 버려야 됩니다. И нужно все свои беспокойства и страх отдать Богу побыстрее. 이거는요 결단을 좀 해야 돼요. И нужно поставить здесь заключение. 내 이 염려가 과연 나를 망하게 할 거냐 한번 생각해 봐야 돼요. Попробуйте подумать, что вот эти мои страхи могут привести меня к худшему. 인생을 한번 이렇게 좀 살펴보면요, 옛날에도 염려했고 지금도 염려했고 앞으로도 염려하고 그 염려대로 내 인생이 어쩌면요 그 범위를 못 벗어날 수가 있어요. И что раньше, что сейчас, что в будущем вы будете, если жить в страхе, в боязни, то вы никогда не выйдете из этого. 어떤 사람은 염려를 막 오기도 전에 미리 자기가 미리 머릿속에 이렇게 잘못될 거라는 불행하게 될 거라는 걸 미리 그려놓고 아예 그거를 제가 확증 편집을 하고 가는 사람이 있어요. Есть такой человек, который еще к нему даже ничего не пришло, а он уже сам в своей голове это как бы средактировал. 이것도 보통 질병은 아니죠. И это тоже болезнь. 아니 지금 오지도 않은 미래를 이미 자기 망할 거라고 예측하고 가는 사람이 있다니까요. Есть человек, который к нему еще будущее не пришло, но он уже представляет, что уже нехорошо там. 이게 여기서 이제 사람들이 겁을 먹어버리는 거죠. И уже здесь люди начинают находиться в страхе. 말씀이 들어가겠어요? 못 들어가요. Слово Божие войдет в него, не войдет. 말씀 받으면서 그냥 걱정이 가득한데요. 그냥 이거 어떡하냐 이러고 있으니 하나님의 말씀의 능력이 닿을 수가 없는 거죠. И получается, Слово Божие в него не может войти, потому что он уже сам отрицать начинает. 망해도 좋으니 난 말씀을 선택하겠다. 이 정도 결단 한번 해봐야 돼요. Нужно поставить такое заключение. Ничего страшного, если я даже все потеряю, но Божье Слово будет у меня. 절대로 망하게 안 하거든요. И Господь не допустит, чтобы вы как бы проиграли. 겁을 내지 말라는 거예요. В этом говорится, не боитесь. 또 하나는 나의 오래된 욕심, И еще одно это моя древняя амбиция. 동기가 가득하고 이러면 이것도 말씀의 결실에 일어나질 않아요. И если много мотивации, это тоже будет мешать Божьему Слову. 나의 계획보다 하나님의 계획이 훨씬 뛰어납니다.
чем мои планы, Божьи планы превыше всего. 내가 원하는 것보다 하나님이 내게 주시고자 하는 축복이 훨씬 큽니다. Еще, чем я хочу вот эту вещь, Бог мне хочет еще больше дать. 굳이 동기를 가질 필요가 없어요. И нам не нужно иметь какие-то мотивации. 하나님이 나를 쓰시면 내가 생각한 것 이상의 어마어마한 역사가 일어날 거예요. Если Бог меня будет использовать, то будут происходить большие дела. 아브라함은 아브라함 자신이 그렇게 큰 일을 할 줄 몰랐는데 그 결과는 어마어마했잖아요. Авраам сам не знал, что он будет выполнять большие дела. 가병 380명 막 대구사 이거 뭐 상상도 안 해. 과거에는 상상도 안 했던 일들이 일어난 거예요. 하나님은 아브라함에게 더 큰 계획을 가지고 있었어요. В прошлом Авраам даже подумать не мог, что он будет кормить 308 человек и жить с ними, но Бог имел на него большой план. 그래서 좀 여러분이 도전을 좀 하셔야 돼요. И поэтому вы должны уметь бросать вызов. 믿음의 도전을 하라. И бросайте вызов верой. 마지막은 좋은 땅입니다. Второе, последнее, это хорошая земля. 그냥 말씀을 받는데 의심이 안 생겨 그냥 아멘 하고 그냥 믿어져 버리는 거예요. 이게 얼마나 놀라운 일입니까? Насколько это хорошая вера, когда вы слушаете слово, вы просто говорите аминь. 그러면 30배, 60배, 100배의 결실이 열 것이다. И к вам придут такие плоды в 30, в 60 и в 100 крат. 그래서 이 말씀을 받는 이 자세가 너무 중요합니다. И поэтому очень важна ваша позиция, которая на богослужение. 자, 이거를 처음 누가 만들어 주느냐는 거예요. Говорится, кто это изначально сделал. 이게 부모와 교사의 역할이 너무 중요합니다. Очень важна роль родителя и учителя 그래서 воскресной 신명기 школы. 6장 4절로 9절에는요. 그래서 말씀을 각인시켜라 이렇게 나오잖아요. И в книге Второзакония говорится, поэтому запечатлите в ваших детях Божие Слово. 우리 자녀들에게 말씀의 능력을 심어줄 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы вашим детям вы смогли передавать силу Божьего Слова. 창세기 1장 3절에 보니까 말씀은 창조의 능력을 가지고 있다 그랬어요. В Бытие говорится, что Слово имеет силу сотворения. 요한복음 1장 1절에 말씀이 곧 하나님이시다 그랬어요. От Иоанна 1:1 говорится, что Слово и есть Бог. 히브리서 4장 12절에 보니까 말씀은 우리의 관절과 골수를 쪼개고 우리를 완벽하게 회복시킨다 그랬어요. Евреям 4:11 говорится, что Слово это как острый меч. 말씀의 능력을 믿으시기 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы верили в Божие Слово. 우리는 연약하지만요. 하나님의 말씀은 어마어마합니다. Даже если мы немощны и слабы, но Божие Слово, оно превыше, сильнее всего. 에스겔서에 나온 말씀처럼 마른 뼈다귀도 살아있는 군대로 만들 수 있는 게 하나님 말씀의 능력이거든요. Как книга Иезекиила написано, даже Слово Божие может оживотворить те сухие кости, которые были уже мертвы. 자, 그렇다면 우리는 어떤 말씀에 순종을 해야 될까요? Если так, то какому слову мы должны быть покорны? 요한복음 20장 31절 보니까 예수가 그리스도라는 하나님의 말씀에 순종하라는 거예요. От Иоанна 20:31 говорится, мы должны быть покорны тому слову, где говорится, что Иисус есть Христос. 구약은 그리스도를 보내겠다는 약속의 말씀이고요. В Ветхом Завете нам обещают Христа. 신약은 그 그리스도가 오셨다는 말씀이고요. А также в Новом Завете говорится о том Христе, который был нам обещан, Он уже пришел. 그리고 그 사도행전부터 시작된 모든 서신서들은 그 말씀을 믿은 자에게 나타난 역사를 말하고 있는 거예요. И начиная в книге Деяний, говорится о тех действиях, какие действия происходят, когда человек начинает верить в это. 그 성경 말씀의 핵심은 딱 하나입니다. И основная часть Библии только одно. 멸망과 재앙의 상태에서 축복의 상태로 너희를 옮겨줄 것이다. Господь нам говорит, что я вас переведу на состояние, позицию благословенного человека. 성경 말씀은요 우리에게 경고를 하거나 협박을 하는 게 아니고요 우리에게 축복의 세계가 있고 축복의 비밀이 있음을 알려주는 거거든요. И именно Библия нам дает дает нам знать о тех благословениях. 그리고 마태복음 12장 28절에 말씀 그 현장이 바로 하나님의 나라가 임한다는 겁니다. И от Матфея 12:28 говорится, что на этих местах действиях снизойдет Божие Царство. 그래서 예수님도 마지막에요 40일간 얘기한 게 하나님 나라에 대한 이야기였어요. И поэтому Иисус в течение 40 дней говорил только о Божьем Царстве. 우리가 하나님의 말씀을 믿으면 어떻게 된다면 하나님의 영광을 보리라. И когда мы начинаем верить в Божье Слово, то мы увидим Божью славу. 요한복음 11장 40절에 있는 말씀입니다. И от Иоанна говорится так. 다시 말하면요 우리가 예수가 그리스도라는 사실을 정말 마음으로 믿고 그것을 확신하면 우리의 현장에 하나님 나라가 임하게 돼 있다라. Если в сердце мы будем действительно верить, что Иисус есть Христос, то на наших местах действиях снизойдет непременно Божие Царство. 우리의 현장에 많은 문제가 있죠. 이것을 해결하는 키워드는 예수가 그리스도라는 복음의 비밀입니다. В наших местах здесь очень много проблем, но эти проблемы может разрешить тайна Иисуса Христа. 정말로 예수가 그리스도라고 믿어진다면 그 현장에 드려지는 흑암은
떠나게 돼 있어요. Когда действительно в душе мы верим, что Иисус есть Христос, то на этих местах действия все силы тьмы будут сокрушаться. 그래서 믿고 누리면 돼요. И поэтому нужно верить и наслаждаться. 누리는 것 중에 최고의 누림은 기도입니다. Наилучшее наслаждение – это молитва. 우리에게 왜 기도를 준지 아세요? Знаете, почему Бог нам дал молитву? 여러분은 위기를 처할 때 뭘 하라는 걸까요? 기도하라는 거예요. Когда вы проходите через кризисы, что вы должны делать? Вы должны молиться. 다윗이 위기 속에 가장 많이 했던 것이 기도였습니다. Давид внутри кризиса самое большее, что он делал, он молился. 모세가 출애굽을 하는 광야에서 제일 많이 한 것이 하나님께 기도하는 시간을 가진 거예요. Моисей, когда вывел исход народ свой, он молился Богу. 사도 바울이 가장 많이 집중했던 것이 기도의 시간이었습니다. И апостол Павел имел такое время, чтобы молиться. 엄밀하게 말하면 신앙생활은요, 말씀 잡고 기도하는 것이 전부 다라고 해도 과언이 아니에요. Другими словами, верующая жизнь – это хватиться за Слово Божие и молиться по нему. 근데 문제는 말씀을 잡고 기도를 안 하면 어떤 일이 일어날까요? Но что будет, если вы хватите за Слово, но не будете молиться? 자동차에다가 기름을 가득 채워놓고도 시동을 걸지 않으면 이 차는 움직이지 않아요. А что если машину заполнить полным баком масла и не заводить ее? 그 차에 기름을 가득 넣고 땄다면 이거를 움직이는 가장 중요한 건 키를 돌려서 시동을 걸어야죠. 기도는 이 자동차에 시동을 거는 것과 같은 겁니다. И молитва – это как и также одно и то, чтобы завести машину, где полный бак. 그것이 우리가 하나님의 나라를 누리는 최고의 방법이에요. И это наилучшая наша работа, чтобы молиться. 기도를 힘들어하지 마세요. И не труждайтесь молиться. 자동차 시동 거는 게 어려우면 곤란해요. Проблема в том, что если вы будете бояться завести машину, 시동은 요즘은 너무 시원하게 그냥 버튼만 눌러도 되게끔 해놨잖아요. в последнее время машину очень легко завести, просто на кнопочку нажать и все. 우리가 하나님 앞에 기도하는 그 시간을 갖는 순간부터 하나님의 보좌의 축복의 역사는 시작되기 시작하는 겁니다. И когда мы начинаем молиться по Слову Божьему, то небесные благословения Небесного престола будут действовать. 그러면서 나타나는 결과가 뭐냐? 237, 5천 종족 살리는 역사가 시작되는 거예요. И начинаются такие действия оживотворения 237 Исаии, 아니 5000 정말 여러분이 племен. 한번 시작해 보세요. Попробуйте по правде начать. 오늘부터 한번 내가 하루에 5번이라도 난 기도해 보겠다. 생각해 보세요. Попробуйте подумать, начиная сегодня, даже в один день по 5 минут я буду 특히 молиться. 하나님 나라가 필요한 사람은 기도하세요. И молитесь те люди, которые нуждаются в Божьем Царстве. 아, 우리 가정에 나의 삶 속에 나의 현장에 하나님 나라가 필요하다라고 느껴진다면 기도하세요. Молитесь те люди, которые действительно нуждаются на местах работах, в своей семье. 너가 기도하라 그래야 뭐라고요? 너가 기쁨이 충만하리라고 했잖아요. Господь же говорит, молись, я тогда буду рад. 아, 여러분이 기도해서 기쁨이 충만하면 살맛이 나요, 안 나요? Если вы будете молиться, будете радоваться, то вы будете хотеть жить или нет? 슬픔이 충만하면 살맛 나요, 안 나요? А если вы будете грустить, то вы будете хотеть жить или нет? 아니 어떤 걸 선택하겠습니까? 아, 슬픔이 충만한 걸 선택하겠어요? 기쁨이 충만한 걸 선택하겠어요? Вы выберете радость или грусть? 그럼 당연히 기쁜 게 좋지. 그래놓고서 기도를 안 하고 있어요. Конечно, люди говорят, конечно же, радость, но вы не молитесь. 그러니까 깝깝하다가는 그걸 놓고 깝깝하다가는 거예요. 하면 될 텐데 왜 안 할까? И смотря на это, мы говорим, как же трудно. 오늘부터 정말 기도가 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы начиная сегодня у вас получалась молитва. 그러면요 증인이 됩니다. И после этого вы становитесь свидетелями. 증인이 되고 싶습니까? Хотите ли вы стать свидетелями? 기도의 비밀을 누리세요. Наслаждайтесь тайной молитвой. 그러면 여러분은 자연스럽게 증인의 삶으로 갈 겁니다. И вы будете постепенно находиться в жизни свидетеля. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 로마서 12장 1절 2절 보니까 산 제사 곧 영적 예배를 드려라 이렇게 나오거든요. От Римлянам 12:1-2 говорится так. 나를 드리는 예배 이런 뜻이거든요. Это говорится о богослужении, когда я воздаю себя. 우선순위를 바꾸는 겁니다. И нужно поменять свой центр. 나의 우선순위를 말씀을 선택하는 쪽으로 바꿔보세요. Нужно поменять свой центр на Божье Слово. 이것이 산 제사 되고 영적 예배가 될 것입니다. И это и есть ваше духовное богослужение. 이때부터 모든 말씀은 살아나기 시작할 겁니다. И начиная с этого момента вся ваша жизнь будет начинаться. 그래서 우리는 이 세대를 본받지 않아도 돼요. 이 세대가 말하는 수많은 주제들을 굳이 안 따라도 됩니다. И если так, то вам не нужно уже следовать больше за этим миром. 하나님께서 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 뭔지를 우리는 알게 되기 때문에 Потому что мы будем знать уже, в чем Господь будет радоваться. 우리 인생이 정말 행복해질 수 있다니까요. И говорится, что наша жизнь действительно может стать счастливой жизнью. 그 비밀이 오늘 우리 예수님께 모든 성도님들에게 나타나기를 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю, чтобы эта тайна сегодня была у всех наших верующих 기도하겠습니다. внутри Иисуса. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим 오늘 Тебя. 주신 말씀을 통하여 우리의 인생이
완전히 새로워지는 전환점의 시간이 되게 하여 주옵소서. Господь, пусть это станет тем временем, чтобы наша жизнь начал свой новый старт. 주님의 말씀이 이제 내 귀에 들리게 하여 주옵소서. Господь, сделай так, чтобы теперь Божье Слово я смог слушать. 말씀을 듣는 자, 읽는 자, 지키는 자가 복이 있다고 하였사오니 오늘 축복된 날, 복의 근원이 시작되는 날이 되게 하옵소서. Господь, пусть это станет тем началом источника благословения. 그래서 우리가 하는 현장마다 하나님의 나라가 임하게 하옵소서. И Господь, пусть на наших местах действиях снизойдет Божие Царство. 그래서 기쁨이 충만한 인생이 되게 하옵소서. Господь, пусть это станет той жизнью, чтобы в радости быть. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.